Yuk, C8, cheers. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mandi kalau enyong. Kita ngapa? Karena apa? Karena kepenak. Yeah. Karena apa? Basiti. Yuk, karena paling di guys. Karena paling di. Jovan. Husa, Aci, Cinoli. Fun. Anu gak sih dari Korea dan ya guys. Cinta. Ya guys, nyong gak dapat bangkain lalu hidup Padang. Mama terus ya. Ih, lampu merah weh, astagfirullah salah. Astagfirullah. Ya Allah, jeneng nang luar negeri lampu merah terobos weh. Di seprit polisi karena Indonesia ya orang guys. Indonesia saya ketewu. Dadakan sidang di situ weh. Cukup jalan kaki ya. Paling Thailand food. Sabarlah, lampu merah. Nyebrang ngaring saring ana. Dan kira semenit orang semenit beli dandan guys bilang why busa yang mau tujuan kabel cekak video ih nari kangkang minum ni yang mau cahong cekak tidak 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 Lampu hijau guys. Ya. Ayo. Kenapa udah? Thailand food, Thaiko, siang kiyang na ke ini tuh, wai tau mo. Yo suan, yo lala, namo.算啦,哦。又這邊走了一下。對,這邊哪一家,然後還有附近那邊,還有一家。可是我們我還沒去過,沒去過。我坐在這家。對,這邊。這邊。以前到現在啦,我覺得以前到現在是,是放在這裡。然後三樓那邊。我只有去過三樓。 Iya, kita sudah sampai. Ya, taruh situ aja umbrella. Bok udan. Thailand food buka jam berapa nih? Oh. Ini rajanya Thailand, guys. We kita di mana we kayaknya kan majikan biasanya we apa sedang mana? Taita karo kaya biasanya kok dibagi orang. Enggak satu meja itu lopan yang makan itu. Thank you.
没有，我瘦很多。马姐干的多卡可以。这么瘦。哦。一起吃啊。老板，我饿了。老板，不急了，不急了，不急。老板弄好。老板。来了，我这里有。哎，你哪人？是红，嗨。你这个，你用是哪一个？我是照相啊。啊，不是啊。Rembukan di sit guys, jajal di rembuk kakean. Rembukan gue di rembuk kakean. Ngono lah pada ngomong apa? Iya, aku kok baik ngerti nih. Tekanan stok guys, wih, sepanci. Wih, jangan kangkung guys. Ah, oh, 那个是炒猪肉，你们不能吃。咦？没有啦。有，bercanda， 开玩笑，开玩笑。cuma satu dong. Jenfan, Jenfan, ya wis, piringnya dengan anak apa bain? Astagfirullah, beli banget ke wong lanang, astagfirullah. 这样算多了。Ya guys, perawatan dongol gede banget guys. Itu yang semua lah, semua. Ya guys, nyong ada bang pain lah lur. Hidup Padang, hidup Padang. Sebelah sana malah habis makan. Itu ya. Kan kok ini deh, kan kok ini ya. Okay. 一根薯条，一包。对，然后就看着我那个，好，给你。你吃了吗？可以吃了吗？啊，那个是，咖喱锅里炖的 ，guys。Balina angel， Balina panganannya angel。Ya。Ini cumi。我每天青菜大概是吃这个的三倍，你们吃？豆腐。青菜。快点。现在闪得过了，之前的闪过，很有成就感哈。很好，谢谢。去录感冒录像，穿过去，瘦成那样子。烤肉，他们还是喜欢吃这个。来了，老油菜来了。鸡。哎，学生，可不可以帮我夹一个四季豆？不要鸡肉，吃一个就好了，一个就好了。就一个，谢谢。滚起来。豆腐。好吃啊！全喝牛奶了，对，全喝牛奶。哟，谢谢老板 ，Cheers。OK。Tahu nih ini favorit, favorit guys. Oh lah, jadi pedes banget tau lah.
apa nih gue? Itu. Dan kemudian kita makan, kemudian kita duduk di sini dan kita ambil. Kumpul abik ya. Hai.